batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kene asó tamam musharikin ókkol, añárar Rohingya zati baf bóin ókkol, Arkanor zobinor ma boin ókkol, baf boin ókkol, gom asó né? Alhamdulillah, Allah subhanahu wa taala more bála raikké. Aijjar yián ekkán uggwá háttuc guli dóijje, yián to háil lungi ekkán binda, hala genji gat diya, matár mazé mogor nan, sulor mazé rong diya uggwá, yián to zaré dehóra, ete óilde Musunir rejistar kemfor, ziyán niki Sibollok buli hoó, Sibollokor, itar nam óilde Muhammad Shobi. Mor báiyain ókkol, ite etto koriban yar 8 9 mac age de asé, kemfor yar 8 9 mac age, 10 mac age de asé, kemfottú beci kidnaping, kidnap goijjé, ma boin ókkol dóri, baf bóin ókkol dóri, rep goijjé, yar baade asé, mura bútore goli baade asé, beci ma boin ókkol mari félaiyé, nirjaton goijjé. Ete uggwá Musunir rejistar kemfor, itar nam óilde Dahat Muhammad Shobi. Tobe itare de asé hodún osinno maincé, kintu lora ma de asé ite tokriban 2-3 mac age de asé, mura bútore tái no faile de asé, kemfor baire gilgói, murar baire gilgói, geramo geram mazé. Yar baade asé ehón 2-3 mac baade asé abar goille hoddé fúna zar. Añí onora refugee kemfor mazé ze ma boin ókkol, baf bóin ókkol asó, rejistar ók, unrejistar ók, añárar nowa zin aiccó itara ók, añí onora fottí ekzonoré de asé hát zor gorí maf sai. Itare onora ze honókkan zagar mazé lof faide tákile de asé, itare dóri dóri, dóri óre de asé, sorkaror átot mazé gosái dile beci betor óibo. Kiyólla buli hoilé ite abar kemfo hoóde yiánor mazé goille hoóde kessú endilla information fa zar. Toi ó refugee kemfor ma boin ókkol, itare zodi onora hono hálot ore, baf bóin ókkol hono hálot ore honókkan zagar mazé aiyédde, háñredde, zadde, dekódde endilla ói tákile, tuáñra bollok thiya niyoli óre itare dóri baijjai háñddi kuri gorí feliba de asé itare, ar hañsé gosái do, sorkare hañsé gosái do. Kiyólla buli hoilé, ite yar bosór der bosór agottú beci manúic ókkol Rohingya refugee kemfor ma boin ókkol, baf bóin ókkol mura bútore gola gola de asé ite rep goijjé, kidnap goijjé, yar baade matá gona 4-5 lak thiañ, 10 lak thiañ dile dile loi loi de asé. Kessú manúic wafes ferok diye, ar kessú manúic ferok no de mari félaiyé, dhahathi goijjé. Toi yiánolla buli itar nam de asé Musunir rejistar kemfor Muhammad Shobi, itar 14 gucthi, itara sair fañs bái accíl falla. Tóile sair fañs báiyor bútore sair fañs bái, itara beggún dhahator bonco accíl de. Ek bái dhahator matá di uiththé óile, tóile anfam maincé de asé inore ki gorí féle, dhahat hoiyóre tíaito no de, noóile dec sári bidec zaga fore. Endilla goitte goitte, endilla goitte goitte de asé Muhammad Shobi ite de asé 3 lombor ne 4 lombor falla. Ya abar ite uçí baade de asé refugee kemfor ma boin ókkole, baf bóin ókkole de asé nirjaton gorer, zulum gorer, ottacár gorer, kidnap gorer. Ite zulum, ottacár, kidnap gorí baade asé, ite gore, gore de gore, ite gore, aró baza de de oinno oinno hodún anfam maincóre de asé baza de dhahathi mamla hába. Yar baade asé mor báiyain ókkol ite ehón ehón refugee kemfor mazé aigiyé hoddé endilla fúna zar. Refuji kempor maa boin ókkol, baf bái ókkol, tuáñra hono hálot ore ítare hono kiyé hono ekkán zaga no diyó bái ókkol. Kiyólla buli hoilé ite óilde ze esón hána gorí fele, hondilla buli hoilé ite raitta zodi hono ekkán mazé táibolla giyé de tákile, raite rait bór táke, beinna uçí za ze ítarar mazé ki asé ki nái. Uggúa gura mobail faile duni bonduk dahái, suri dahái de asé, íte dók diyóre de asé liyai. Íte óilde héttor uggúa thuka dhahañt. Íte dhahañt, dhahañt hondilla dhahañt. Uggúa gura gara mobail faile duni mobail íba fonjonto sulai loi fele, íte uggúa héttor dhahañt. Ar ítarar tóu uggúa zibá maiyafua asé, notun nuwa registar kempor no, Bormáttu nizzaton hái, jenosaid háiyore, Maguwar mar zala bordac gorí no fari, foran basai no fariyore, foran basaibálla hoiyore de asé, Bangladecor zobinot aisar goi de ottu de asé. Íte uggúa maiyafuare ze maa bafottú hariyore sindiyore loi fele, maa baf mari fele, bábine mari fele. Uggúa maiyafualla de asé sairgúa, ítar maiyafua íbar poribaror sairzon mari fele baade asé maiyafua íba, íbare ehón bortomane átor mazé raikké. Yar baade ó báiyain ókkol, íte hotó zulum gorer, hotó ottasar e Mahámmod Cobi hoóde íte. Toi añí onoráre social media mazé fottí uggúa báiyaindóre hoóir, Bárotor mazé íte, ítare onorá refugee kempor mazé honókkan dikkót ói tákile mor báiyain ókkol, ítare dáibolla cúzuk no diyó. Sób cómoi arekkán hotá onorá knowledge ot raikkó. Ítattú honó guli asé dé no, ítattú honó suri asé dé no, ítattú honó kessú asé dé no. Fezor mazé lar bonduk ekkán táke mor báiyain ókkol, lar bonduk yíanoré gom bonduk hoiyóre de asé, íte maincóre dóñk di di, dóñk di di há fele. Íte óilde tor thuka dhahañt Mahámmod Cobi. Ítar bollok óilde Musoni registar kemp, C bollokor. Íte óilde baforé 3 lombor gó né 4 lombor gó. Yar baade ítar ar maa, bóin, ziín poribar ókkol asé, iín ze Musoni kempor mazé gom gom maincóre, gom gom elóm cíkadde mastor ókkolóre, fonná foradde moloi ókkolóre, bóin uggúa asé dé híbaye añáre thaim thaim cídottu aiccó hoi hoi kes gorí gorí boóut thiañ foicá hábir dé endilla kessú information fawa zar. Toi mor báiyain ókkol, ítar nam óilde Mahámmod Cobi, Musoni registar kempor dhahañt Mahámmod Cobi. Ítare tuáñra ze zettúr fai ettúr ma ki goró, ítare dóriyóre, attack goríyóre sorkarore gosá di félo. Noóile íte zodi sorkarore gosá no dide ói tákile, íte zodi eçé zelor ei, íte zodi kempor agagura gúijje de ói tákile mor báiyain ókkol, abar kempor mazé kún horafi íte barái felibó. Íte óilde etó zulum gorer fua zulum gor. Acá gorí onorá buzí faijjó. Assalamu alaikum warahmatullah.